El bruxismo afecta a 9 de cada 10 personas. Este hábito forma tensión en la musculatura de la mandíbula, llegando a generar un gran malestar. En nuestra clínica hemos diseñado un innovador servicio de fisioterapia que ayuda a combatir este trastorno. Este tratamiento consiste en 4 sesiones de 35 a 40 minutos de terapia, donde se logra mejorar la movilidad articular, relajar y disminuir la tensión muscular masticatoria, colocando énfasis en la zona de la mandíbula, cuello y espalda, obteniendo resultados desde la primera sesión. Si padeces cualquier tipo de trastorno mandibular, no dudes y acude a nuestra clínica para mejorar tu calidad de vida.